minu unistus on minna ümber maailma reisile. Mina unistan soojas suvest. Naerda vähemalt üks kord päevas. Kõigil läks hästi, kõik saaksid oma vahel läbi. Hanna-Liisa Uusmaa, uus album. Suvest ja puhkusest. Luua enda majutusasutus. Et ma saaksin endale Tartusse elukoha. Nüüd kui tervist aastaks. Oma kodust. Kooli lõpetamisest. Ja mitte lotoga. Elada täisväärtusliku elu, nii et sellel oleks pärast kunagi vanaduses äge tagasi vaata. Tähendab, et ma saaksin ülikooli. Helgest tulevikust. Ta on finantsilisest vabadusest. Et kogu maailm elab tõsine elu ilma poliitikat. Ta on moe ülikooli minemisest. Minu unistus on lõpetada kõrgkool ja saada väga edukaks muusikuks. Minu unistus on võita Kolbel Colorsumi rahvusvaheline võistlus. Ja et noorte elu läheks nii palju kergemaks, et oma kodumaal saaksid töötada ja õppida. Minna reisile, pikemaks aegs. On, et eluks oleks kõik hästi. Et ma võidaksin lotoga suurema summa raha. Et laps oleks terve. Ümber maailma reisist. Ta on mõnusast maakodust. Mina unistan suvest. Et ma tahaks kunagi elada nii, et ma ei peaks enam raha pärast muretsema. See on jalgrattast, sellisest punasest. Rahust ja armastusest. Ühest reisist. Saada vanaemaks. Et ma iialgi ei kaotaks endas lapsemeelsust. Minu unistus on, et oma elu kõige lõpus ma saaksin öelda, et ma sain sellega hakkama. Ma unistan ühest ilusest suvepäevast. Maal, sõpru on õu täis, ilm on ilus ja tuju on hea.